Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met wa ƀuôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn, mông anai kâo čang hưn dah ƀiă kơ anăk Đêga drei ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Snăn jih jang ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih tui duah kơ tơlơi hlơi pô mă bruă sĭt kơ anăk Đêga drei. Snăn kâo wĭt lač, kâo hưn dah kơ jih jang ayŏng amai adei drei ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Snăn Y Duen pô, ñu pia Y Duen Ƀuôn Dap pô. Ñu mă bruă ti ala čar Mi dih. Čang jih jang anăk Đêga drei, čang mâo tơlơi khul hơjăn. Snăn Y Duen Ƀuôn Dap anai ñu mâo kơpul ñu pia anăn Đêga Central Highland. Snăn jĕ kŏ mjing ñu ti ala čar Mi dih. Snăn ñu čang brei jih jang drei ti ala Thái Lan, wơ̆t kơ ala dăp ngư Tây Nguyên dih msĕ mơh. Čang phung bi ru bruă kơ ñu. Sĭt tơlơi bi ru bruă kơ ñu, čang brei hưn dah jih jang tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Đa tơ ƀu dŏ sang mnă war. Đa đa tơlơi kơnuk kơna ñu pia čăm ƀing theng kơnua, đa đa anăk Đêga drei kơnuk kơna ƀu brei tơlơi kơ ƀĭn hơjăn ôh. Đa đa tơlơi kơnuk kơna thu mă ñu pia ala hmam dih. Đa đa kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tah pơ̆k sang. Đa đa Yuăn plư anăk Đêga drei kơ tơlơi mă lŏn ala hmam dih. Đa đa anăk Đêga drei ƀu mâo lŏn jik bruă ngă hma pla mơ̆ng pơtăr, wơ̆t kơ ala mdơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang. Snăn jih jang, kâo čang hưn dah, čang brei jih jang drei dŏ ti ala dăp ngư Tây Nguyên, mơdah ti ala Thái Lan, drei ru bruă mbĭt hăng Y Duen Ƀuôn Dap. Snăn Y Duen Ƀuôn Dap dŏ ti ala čar Mi dih. Snăn tơlơi ñu ngă drei ƀuh hlăm thŭn 2023, lơ 10 mlan 7 thŭn 2023. Ti anôk Washington DC. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Jing ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, tơlơi mđuh pơphao kơtuang, kơyua kơnăk ƀuôn sang ur krao, kwưh kâo, mơ̆ dưi ư an ôh, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975. Bă kơ anai. Snăn hruê 11 mlan 6 anăk Đêga drei mâo khĕ jing ƀĕ pô 40 čô. Jing djă phao kơtuang, nao mnah phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ti ia, ñu pia xã Ia Tiêu, hăng xã Ia Ktu. Kơyua dah lŏn jik bruă ngă hma ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ điêt. Msĕ si ñu ui êlan. Ñu pia đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anăn dŭm 39,6 kilômet, tương đương gần 40 kilômet chiều dài. Chiều ngang ñu anăn 12, vốn đầu tư 1.500, leh anăn lệch thi công gần 1 kilômet, leh anăn ñu phát sinh truh kơ 1.800 tỷ. Hlăm anăn 300 tỷ là prăk ñu pia anăn tỉnh Đắk Lắk chịu. Snăn hlăm anăn kâo ƀuh mâo 15, 16 boh sang hlăm brơi êlan kơnuk kơna ui anăn, čuk anăn. Snăn kơnuk kơna đền bù mơ̆ djŏ ôh, leh anăn wơ̆t kơ hruê 21 mlan 4 thŭn 2023 ti ƀuôn Êa Mtă kơnuk kơna ba phung doanh nghiệp, phung đầu tư, nao tuh ia ƀu brŭ ƀu hiă, ƀuôn ia khĭt mơ̆ tŭ ư ôh, leh bi kơdơ̆ng hăng mbĭt, hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia anăn đụng độ, hruê 21 mlan 4 thŭn 2023. Anăn kơnuk kơna čăm ƀing theng kơnua anăk Đêga drei. Đa đa čuh čơ̆ng đa ruă kngan, wơ̆t kơ mni ba tian msĕ mơh. Snăn čang brei drei ru bruă hlăm Y Duen hưn dah lăm jih jang tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă lŏn ala hmam dih drei mơ̆ng thŭn 1975. Hlơi pô thâo bruă anai, hưn bruă anai, hlơi pô thâo bruă dih, hưn dih. Msĕ si kâo ƀuh, kâo pô ti krĭng Phú Yên. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu bư̆ ia krông. Hlăm anăn thŭm dŭm tuh ih ƀâo ôh, lŏn anăk Đêga drei ñu pia lŏn ala hmam dih, ia ngăp đĭ ñu đền bù mơ̆ xứng đáng ôh. Leh ƀuôn sang ti krĭng ƀuôn Đức, ƀuôn Mui, ƀuôn Khit. Leh anăn hlăm thôn 2, Suối Dứa, thôn 3, đĭ hlăm ƀơ čư̆ mă bruă kơnuă, mơ̆ mâo lŏn jik bruă ngă hma pla mơ̆ng tar ôh. Snăn ƀuôn sang anai drei mâo tơlơi ư̆ kơpa, ư̆ ya pa prŏng, mơ̆ anôk ñu pia mdơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang, pơ kơnuk kơna Cộng sản mơ̆ mâo ru ôh. Snăn hđeh anăk Đêga drei, ñu pia phung hđeh, Yuăn pia tương lai anăk čô drei ƀu mâo ôh. Hrăm hră mơar kĭn đĭ dŭ. Leh anăn Sai huă djăm ƀơ̆ng, mơ̆ mâo đu djăp ôh. Wơ̆t kơ krĭng ñu pia anŭn ƀôn Đức, ƀôn Hmui. Lĕ ƀôn Khit. Lĕ anŭn thôn Sui Dứa, thôn 2, thôn 3. Lŏn ñu pia lĕ beh beng yơh. Thôn 85 anŭn. Arăng pia ñu ka bơ đập thủy lợi Ia Krông ôh. Lĕ anŭn drơi ƀuh ti ia ñu bơ ia đập thủy lợi ti krĭng Krông Pa. Ñu pia sông Ba Hạ, hlăm anŭn ƀôn Laih, ƀôn Lep. Đuaĭ nao pơ čư̆ pơ ngŏ lŏn hma ala djuh. Ia nơ̆k đĭ truh kơ Pô Tŭk dih. Truh kơ Pô Tŭk. Hlăm anŭn lu ƀôn sang anăk Đêga drơi. Ƀôn Čao, ƀôn Pưng, ƀôn Keng. Lu boh ƀôn. Lĕ anŭn ƀôn, kơ ƀuh anŭn sĕ si anŭn ƀôn Jŭ, ƀôn Ji. Lăm jih jang lăm ƀơ krĭng truh kơ Pô Tŭk dih. Truh kơ ƀôn Pông dih. Truh kơ ƀôn Lep dih. Ia ngăp đĭ. Lŏn čih bruă ngă hma ala dơ̆ng pơ̆k sang kăn mâo mơh. Snăn mông anai kâo čang brơi ih ru bruă mbĭt hăng hmei lĕ anŭn brơi ih pô mjơr tơlơi mrâo mrang, tơlơi kơnuk kơna ngă sat kơ hmei pô, lĕ hmei mjơr nao kơ Y Duen Ƀuôn Dap, čang Y Duen Ƀuôn Dap nao hưn dah kơ kơnuk kơna Mi, kơ lŏn anăk Đêga drơi mâo mâo lŏn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtơr ôh. Djŏ čăn krĭng Phú Yên ôh, krĭng Gia Lai, krĭng Đắk Lắk msĕ mơh. Lăm jih jang, pơnik ñu Đắk Lắk, lŏn čăt mdê dlê jơ kơtăr. Anai hĭn mâo mâo lŏn čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtăr ôh, kơ yua dah jih Yuăn nao dôk ƀơi anŭn. Anôk anŭn, anôk ñu pia anŭn Dơr Lama Tăr Sôk, anôk Trê Kiêng Wiêng, djŏ lŏn phung Yuăn ôh, lŏn phung kơnuk kơna cộng sản ôh. Ƀiădah cộng sản ñu mă lŏn anăk Đêga drơi, mơ̆ng thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4, biă kơ anai. Lŏn čih bruă ngă hma ƀôn sang drơi ti Đắk Lắk, ti Đắk Nông, ti Đắk Mil, lĕ anŭn ñu pia anŭn lu tỉnh, ti anŭn hlăm ma tỉnh Tây Nguyên. Jih, dah lĕ jih ƀuh kơ. Wơ̆t kơ drơi ƀuh kơ krĭng Phú Yên, sĕ si lŏ hma ti Hua Yuăn ñu, lŏ hma pĕh bai anăk Đêga drơi mâo lŏ hma ôh. Snăn yơh mông anai kâo čang brơi ayŏng adơi drơi ru bruă mbĭt hăng Y Duen čang mă kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Đa anŭn čăm ƀing theng kơnua, đa anŭn ñu pia anŭn tơlơi jah hma mdê. Kơnuk kơna mă ƀôn sang drơi krư̆ kơđăl. Đa ñu thu mă hma mdê. Đa ñu mă lŏn ala hma mdê, đa ñu pia anŭn tuah pưk tuah sang. Čăm ƀing theng kơnua anăk Đêga drơi, mâo băt hiu hiă lŏn ê lŏn dih ôh. Snăn mâo truh tơlơi hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023, anăk Đêga drơi mâo đăm ư añ ôh. Snăn mâo tuh pơphao kơtuang, lĕ anăk Đêga drơi ñu pia pơrat, mâo djŏ pơrat ôh. Yua dah ƀôn sang drơi mâo đăm ư añ ôh, tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat. Snăn yơh, ñu mâo tơlơi hành động, snăn. Snăn yơh mông anai čĕ si drơi ƀuh, ai đưm đă ră hlâo drơi ƀuh lĕ ai khua drơi Sơrkơk, pô mă bruă kơ anăk Đêga drơi. Ƀiădah jih jang bruă anŭn ai khua Sơrkơk ngă anŭn, jang anăk Đêga drơi mâo tơlơi khul hơjăn. Ƀiădah mâo jing ang ôh, arăng pia anŭn lâo hĕ, phung mă bruă mbĭt hăng ñu, phung kơđaŏ mbĭt hăng ñu, phung kơƀĭn mbĭt hăng ñu. Mă bruă mbĭt hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, dưm ih drao gŭn gơ̆, anŭn gơ̆ djai hĕ, thŭn 2019, ñu brô mlan 1, thŭn 2019. Snăn tep anai hĭn sĕ si drơi ƀuh hlăm Y Duen ñu mă bruă kơ anăk Đêga drơi hlăm kơpul ñu Central Highland. Ñu mă bruă drơi, kơ anăk Đêga drơi čang brơi jih jang anăk Đêga drơi čang mâo tơlơi êngiê, čang mâo sang hră mơar, čang mâo sang ih drao, čang mâo sang công ty Yuăn pia, čang mâo sang blư̆ mnia djŏp mơnơ̆ng mơta anăk Đêga drơi khul hơjăn, mâo mbĭt hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ôh. Čang mă lŏn anăk Đêga drơi, wĭt lŏn anăk Đêga drơi, mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih, truh pă kơ anai. Lăm lŏn dăp ngư drơi. Drơi ƀuh, tui si kơ ƀuh krĭng Phú Yên. Lăm krĭng Phú Yên anŭn, ƀiă đôč anăk Đê drơi. Lu Yuăn mơh. Yuăn chiếm, Yuăn pia anŭn 70-80%, anăk Đê drơi khoảng ñu 20% đôč. Kâo laĭ mơ̆ 20%, ƀu mâo 20% ôh ayŏng amai adơi. Ƀơi dah lŏn dăp ngư drơi tơlơi Phú Yên anŭn prŏng snăk, djŏ điêt ôh. Lu Yuăn mă anăk Đêga drơi. Lŏn mă anăk Đê, lŏn anăk Đêga drơi. Snăn drơi ƀuh krĭng Phú Yên anŭn jing lŏn anăk Đêga drơi prŏng snăk. Tơnăn kâo čang brơi ih ƀuh hlăm tơlơi anai, tơlơi lŏn anăk Đêga drơi. Kâo brơi ih lăng. Tơ anai. Riêng kơ Phú Yên. Kôn hŏ, anai, Riêng kơ Phú Yên đôč, kâo brơi ih lăng Phú Yên. Anai anŏ Sông Hinh đôč hŏ, kâo laĭ Phú Yên hŏ. Sông Hinh, các phường xã huyện Sông Hinh. Huyện Sông Hinh được thành lập năm 1985, có diện tích 890.000,2 mét vuông và dân số 500, tức là 58.700 người, bao gồm thị trấn và 10 xã, cụ thể là thị trấn Hai Riêng, xã Đức Bình Đông, xã Đức Bình Tây, Yuan mă ai, Yuan mơnăn, ƀuôn Drei Đet đôč, lăm čih čang Yuan ai, mơ̆ mơ̆ ôh anăk Đêga drei. Ia Ƀă, Ia Ƀar, Ia Bia, Ia Lâm, Ia Li, Ia Trol. Ia Trol lăn dŭm mơ̆, Ia Trol lăn dua dlăm boh ƀuôn đôč, Ia Trol. Ƀuôn Thing, ƀuôn Thu, ƀuôn Ƀâo, ƀuôn Li. Laih anŭn ƀuôn dŭm anŭn đôč, ƀuôn Diêm, ƀuôn Ƀâo, ƀuôn Diêm lĕ ƀuôn Bơnh. Anŭn, ƀiă đôč, ƀuôn Krông, ƀuôn Hai Klôk, Hai Riêng. Anŭn Ia Trol lăn ƀiă đôč, Ia Trol. Yă, Ia Trol lăn. Laih anŭn Sơn Giang, xã Sông Hinh, anai ƀuôn Khit lĕ xã Sông Hinh, ƀuôn xã Sông Hinh, riêng kơ xã Sông Hinh anai dŭm thôn. Thôn Suối Dứa, thôn 2, thôn 1, thôn 3, lĕ ƀuôn Khit. 50 thôn đôč. Hlăm anŭn Yuan mă ai, Yuan anai lu ƀu lu ñu. Anŭn. Các phường xã của huyện Tuy Hòa. Huyện Tuy Hòa được thành lập năm 2005, có diện tích 6.010,43 ki-lô-mét vuông và dân số 127.000 người, bao gồm một thị trấn và 10 xã, cụ thể là thị trấn Phú Thứ, xã Hòa Bình 1, xã Hòa Bình Đông, xã Hòa Mỹ Đông, xã Mỹ Tây. Drei ƀuh lu lin yơh. Ƀiădah anŭn drei ƀuh lu Yuan mơ̆ drei dŏ. Ih nao lăng Tuy Hòa. Yuan pia anŭn cánh đồng bát ngát. Laih anŭn tơdah cánh cò bảy thắng cánh ñu pia. Thắng cánh lah, ƀing kơpă čang djai yơh. Ih lăng ƀuôn sang drei. Lu, lu, lu điêt mơ̆. Mơ̆ jăn čih bruă ƀu djăp, lŏn ngă hma ƀu djăp. Ană kơčô trŭn hơjăn kơ mơ̆ lŏn čih bruă ngă hma lăm dơ̆ng sang sĭt ngă. Ih čang mơ̆ snăn hă, ih čang mơ̆ hă. Ih čang mơ̆ ană kơčô drei anăp ñu hă, ih čang ƀuôn sang drei djai hă, brư̆ brư̆ hă. Kâo mĭn ih ƀu čang ôh. Sĭt ngă ƀuôn sang drei čang, drei mdrŏng čang mdrŏng sah, čang bĕ bai lŏn anah čoh ga čih bruă ngă hma pla mơ̆ng tar. Wơ̆t kơ lŏn ñu pia anŭn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang. Sĭt ngă ih čang mơ̆ anŭn, ih phải ru, mă bruă mbĭt hăng ih duen. Ih hưn dah čih čang, ti ƀuôn ih dŏ, ti sang ih dŏ, huyện ih dŏ. Laih anŭn yam nơ̆ng ƀuôn sang drei kơnuk kơna tơjuă ngă sat mă lŏn ala drei, drei hưn dah čih. Hưn dah kơ hmei lăm hmei hưn dah kơ ih duen, čang ih duen čih pioh hlăm trŭm hră, čang hưn dah pơ quốc tế. Lăm čih čang bruă kơnuk kơna, ñu tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Lăm čih čang bruă anŭn, ih duen ngă, ñu yua ngă kơ ñu pô, ñu ngă kơ čih čang ƀuôn sang drei. Ñu tlaih laih, hlăm tơlơi kơnăp ñai ñu dŏ hlăm čar Mi dih. Ƀiă lu ñu mơ̆ laih sang dŏ, sai huă djăm ƀơ̆ng dêh đĭ. Ya ngă ñu run ngă bruă kơ anai, čang arăng pia anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, arăng đuaĭ truh lơmăn ñu, kơ yua dah ñu čang kơ ƀuôn sang drei, ñu khăp ƀuôn sang drei, snăn yơh ñu mơ̆ hur har kơ ƀuôn sang drei. Wơ̆t hmei pô tơ anai samơ̆. Snăn Jrai New Free, anai laĭ čăk ih lu sa blư̆ lŏ. Čang brơi ih pô ru lăm čih čang bruă, kơ hmei hưn dah anai, lĕ ih pô khăm pha lăm tơlơi blơi blŭ anai, mơ̆ dah djŏ, mơ̆ djŏ ih pô bình luận tơ anŭn. Snăn kơ anai laĭ čăk lu.